Kardom nilitum inilah BYF Borjan Youth Forum pen nilitum non second BYF Cup mate hini yang deng BYF Champions Cup biponji Chisik Pondo lasi ahok pet arni ke nilitum 17 Mei pen si biponji pu mun semela non nilitum solo sodak ke doko jo nilitum ta asa papik chet po bajing mai lasi non nilitum 25 Mei inquire up pensi ini tum bipon pola pen date 20 an ke ilitum registration pan por pipon lo tim dona yan pan tala si karbeng long angkang ke do la football ka khela tim don tamen ilitum chupa ponik lo apen ilitum joint fee bang ke chu long ke suri posibi mon non ke ilitum suri plian apa jomik lo la pen ke prize money bang 70000 first prize ke la pen ilitum second mate la runner up han mangil itu 50,000 lapen individual prizes dak do ponji lapen ke itung labang so tournament mate BYF cup ke itung kecheng sipenta itung kecheng hon Borjan em itung surjorong phasa ke hai apo mate ke saramen pe si biponiklo asi pining le thotamen itung alangli ke saramen pe si bipon twigji asi alangli tame anchirap chito duno sinon nili labang so BYF Cup Champions Cup long Ardini pidunji pan mane nang li football batu ning hang don ton matin ditun chukha bone lo pardon Ardi montan telang de labang so BYF Champions Cup kibi ponji la ke Hidipi Sports Association club apne ground mas bi ponji da Hidipi long matlo nasi kado gobe football kachingon ratom pantame ma team se tamen dak nang jonen pok sing tuning chithelo pardon